بسم الله الرحمن الرحيم. Аявлу мени дин къардашларым, бугюнгю ваъза биз, Аллагь буюрса, «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь» деп саламны гьакъындан ва саламны къайтармакъны гьакъындан. Бир гесек гьар бир имамланы, алимлени сёзлерин эсгерейик, къардашлар. Алдынгылар, бизин уьлгюлерибиз нечик къарай болгъан, саламны нечик юрюте болгъан, яда гьалиги модгъа чыкъгъан затны юрютгенми башгъа? وقال أبو حاتم: البادئ بالسلام, салам берме башлагъан адам, بين حسنتين, эки яхшылыкъны арасында деп айта. إحداهما, бириси, Аллагьу Таала ол адамны артыкъ этер саламны алгъан адамдан эсе дей, бир даражагъа. Неге? Салам бермеге эс тапдырды. Амма сен салам берген заманда сагъа саламны къайтармай къойса да къыйналма, Аллагьу Тааланы малайиклери бар сагъа саламны къайтарагъан. Аллагьны малайиклери «Ва алейкум ассалам» деп айтса, сагъа Аллагьны саламы болсун, Аллагьны рагьмусу болсун деп, Аллагьу Таала оланы дуасына жавап бере. Она уллу о да яхшылыкъ сагъа. Бир яхшы адамгъа дуа этдирме бара адамлар. Аллагьу Таала дуагъа къачан жавап бере? Гюнагьлар этмейген адамланы дуасына Аллагь жавап бере. Малайиклер бир заманда да гюнагь этмей Аллагьгъа. Сен салам берген заманда къайтармаса, сен сююн, Аллагьу Таала малайиклери къайтаражакъ сагъа. Амма къыйналма тарыкъсан о бусурман къардашынга болагъан гюнагьгъа да. О ерлерде гележек гьали, Аллагь буюрса. وقال ابن حيان, айта: гьар бусурман адам бусурман адамгъа ёлукъгъан заманда иржаймагъа тийишли деп айта. Иржайып сёйлемеге. Ким шолай иржайып саламны берсе, шоланы экисини де гюнагьлары таяр, терекни япыракълары къышда къуругъанда нечик тюше буса, шолай гюнагьлары тюшер деп айта. وقال حبيب بن أبي ثابت, дагъы да башгъасы айта: адамны арив къылыкълыгъына, арив къылыгъы барлыгъына аламат оьзюню ёлдашына сёйлейген заманда иржайып сёйлемек деп айта. سمعت علي الخواص деп айта имам Шаърани радияллагьу ангьу: إذا مررت على عدوك, гьатта сени душманынгны янында юрюсенг де, فسلم عليه, шогъар салам бер дей. واجهر له بالسلام, саламны да къычырып бер деп айта. بحيث تصدع قلبه, шону юрегин ачагъан кюйде. Адам эришген заманда аралыгъы бираз бузукъ адамгъа «Ассаламу алейкум» деп къычырып айтып да болмай. «Салам алейкум» дей, яда астаракъ айтажакъ, яда айтмай гетежек. إن كنت تعلم من دينه, саламны огъар къычырып бер, эгер сен билемсен, шо адам бусурман адам, межитге де геле, шо сагъа саламны къайтарагъанны билемсен деп айта. Амма саламны шо къайтармайгъанны билемсен, шо душман деп айтагъан адам яда бир башгъа адам, сен мекенли билемсен сагъа саламны къайтармайгъанны, салам бермей къой деп айта. Неге? Неге тюгюл эсе, сагъа олар саламны къайтармаса, олар уллу гюнагьгъа тюше. Амма билмеймисен, булай жамаат токътагъан ер бар ер, салам берип юрюйсен, къайтармай къойса да, огъар къыйналмайсан. Неге? Аллагьны малайиклери къайтара сагъа. Гьар адам тутуп: «Эй, мен сагъа салам бердим, неге къайтармайсан?» – деп айтып ябушма тарыкъ деген зат тюгюл. Амма эргишилер гьали бизде, уллу аталарыбызда, алдынгъы асгьабаларда юрютмеген затлар, гирген заманда маршрутка болсун, тюкен болсун, «Здравствуйте» деп айтмакъ, яда «До свидания» деп айтмакъ, яда «Спасибо» деп айтмакъ. Шулар бир заманда да бир зат да болагъан зат да тюгюл. Наоборот, шулай затланы юрютсенг, сен бидъат этген боласан, динде ёкъ затны этген боласан. «Спасибо» деген булан не бола? «Спасибо в карман не лезет» деп туппа-тюз айтгъан шону. Неге? Ахыратынга да болмай, дюньянга да болмай. Адам яхшылыкъ этген заманда «Жазакаллагьу хайран». Муна бу биз бусурманлыгъыбызны алда жумада айтгъан эдик. Айрылагъан аламатларыбыз болма тарыкъ капирлеге ошамакъдан. «Ассаламу алейкум» деп гирип гелсе, гьа, шу бусурман бугъай деп билесен. «Здравствуйте» деп гелсе, Иванмы, кимдир о? «Сав бол, сав бол» дейсен. «Баракаллагь» деп айтсанг, олар шо сав да болажакъ, баракатлы да болажакъ, бар зат болажакъ. Шулай сёзлеге биз агьамият берип уьйренмесек ярамай. Янгыз межитде тюгюл, «Субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, Аллагьу акбар» деп айтылагъан затлар. Ону биз, къарагъыз, межитге гирген заманда «Ассаламу алейкум» нормально. «Субгьаналлагь» деп айтса нормально, «Алгьамдулиллагь» деп айтса, бар зат арив. «Аллагьу акбар» десе де арив. Къыргъа чыкъгъан заманда, къырда о сёзлени айтса, къоркъуп гете биревлер. Неге? Шо, неге тюгюл эсе, къырда къолламайбыз шону биз. Биз динни межитде къоллайгъан зат тюгюл, шу межитдеги зат, уьйренебиз шону айта туруп, къырда къолламакъ учун. Динибиз межитлерде юрюй туруп гелген буса янгыз, ислам дин бизге бугюнге ерли гелмес эди. Дагъы да айта: «البداءة بالسلام سنة». Салам бермекни башламакъ суннат затдыр. «وإن كان واجبا». Амма саламны къайтармакъ борч. Гьали биз билебиз, борч затны этсе, кёп зувап бола суннатны этгенден эсе. Амма салам береген заманда суннат буса да, саламны къайтармакъдан бермек кёп зувап бола. Суннат буса да, саламны бермек артыкъ зувабы бола. «وقالوا البداءة بالسلام», салам берме башламакълыкъ, «براءة من الكبر», адамдан оьктемликни тайдырагъан зат, оьктемлиги ёкълугъуну аламаты зат. «وموجب للجنة والمغفرة», женнетге де, Аллагьны гечмеклигине борч этеген затдыр. Гьали къарагъыз. «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь» деп айтмакъ учун адам шунчакъы да простой адам болма тарыкъ. Адам оьктем болгъан чакъы, кёбюсю бай болгъан чакъы, шу саламны къысгъарта. Тавушун да аста эте, къолун да къысгъартагъан бола шулай этип. Простой вакътисинде арив «Ассаламу алейкум», къолун ала, къучакълама да къучакълай, арив иржайып гире. Оьктем болгъан чакъы саламы къысгъа бола, къолу къысгъа бола. Сен оьзюнг барып узайлап алма тарыкъсан. Шо оьктемликни аламатлары. Шолай затлардан тая адам. Сагъа уьюнге гирип гелип бирев полный салам берсе, шогъар салам берген чакъы юрегинг бек ачыла. Шо сюювню аламатлары. Сюймейген адамгъа гирип, о кепде полный салам берип де болмай. Умар асгьаба радияллагьу ангьу айта: «Къардашынгны татывлугъун, сюювюн алма сюе бусанг, сен бер башлап салам», — деп айта. Ва атын айтагъан заманда лап арив атын айт. Оьзю сюеген кюйде. Бир-бир адамлар бола, атын алышдыра, айта: «Мени атым шулай бугюнден сонг», — дей. Не этсе де шо алдынгъы атын айтып тура. Шо адам неге алышдыргъан атын? Сен огъар янгы атын арив этип айтсын деп алышдыргъан. Шо оьзю сюеген атын айтмакъ, сюювюню алмакъ деген. «وأن توسع له في المجالس», уьчюнчю зат да, къардашынгны сюювюн алма сюе бусанг, мажлисде эркинлик эт, шогъар да ер эт дей. Сен, гьар адам оьзюгер абурну сюе. Абурдан отказ этмес деп айта, эшек тюгюл эсе деген. Нормальный гьакъыллы адам оьзюню абурлагъанны да сюе, оьзю де абур эте. Бир мажлисге гирип баргъан заманда туруп бири сагъа ола чай тёгейим деп айланса, бири туруп ер этсе, валлагьи, шону кёп сюебиз барыбыз да. Еринден къозгъалма да къозгъалмай, чай да бермей, сув да берейим деп айтмайгъан адамдан эсе. Булар сыналгъан затлардандыр. Шолай къуллукъ этип, сюювню артыкъ алып бола. А сююв болгъан чакъы не бола о сююв болса? Ахыратынга шапаатчылар бола. Къыямат гюн ёлукъгъан заманда бирев-биревге яхшылыкъ этип, кёмек этип бола. Туфайл асгьаба радияллагьу ангьу айта: Абдуллагь бин Умарны янына бардым дей бир гюн дей. Бу мени «Юр, базаргъа барайыкъ», — деп, базаргъа алып барды. Мен айтдым бугъар: «فقلت: وما تصنع بالسوق؟ Базарда не этесен сен? Сен сатып алагъан затынг да ёкъ, башгъа торговаться да этмейсен, бир затны да ахтармайсан, олтуруп базарда да олтурмайсан». О айтды дей, олтуралы шунда деп, базаргъа барып олтуруп, «فقال لي», магъа айтды дей: «يا أبا بطن, гьей, къурсакъны атасы», — деп. А Туфайл бир къурсагъы бар адам болгъан. Алдагъы жумада айтдыкъ, масхара этме ярай, ёлдашынг англай буса шо масхараны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да эте болгъан дедик, гьей, эки къулакълы деп, оьзюню яшлагъа. «وكان الطفيل», гертиден де шо Туфайл къурсагъы бар адам болгъан. Огъар айтгъан: «إنما نغدو من أجل السلام. Сен гёрмеймисен, биз айланабыз салам бермек учун. نسلم على من لقينا, биз ёлукъгъан адамлагъа салам беребиз», — деп. Саламны зувабын алмакъ учун. Салам ибадат. Субгьаналлагь, альгьамдулиллагь деп айтсанг, нечик зувап бола буса, шолай да уллу зувап болагъан зат. Ассаламу алайкум десенг, Аллагьны саламы болсун, Аллагьны саламын бере турасан сен. Гьали затлагъа айлана алгъан, адатлар айлангъан, шу гьар яхшы зат тайып, ону орнуна башгъа нововведениелер, адатлар чыгъа алгъан. Уьюгюзде яхшылыкъ деп къоя. Сюйсе къатын гиши болсун, сюйсе эр гиши болсун, уьйретме тарыкъ биз: «Ассаламу алайкум ва рагьматуллагь ва баракатугь». Сюйсе къысгъартып, сюйсе узун этип. Уьюнге яхшылыкъны да береген Аллагь о заман, баракатны да береген, шайтанланы да тайдырагъан. Гечегиз яхшы болсун десенг де, Ахырынчы сёзюнг «Ассаламу алейкум» деп гетме тарыкъсан гетегенде де. Ай, гечегиз яхшы болсун деп. Башлап ахырны саламны унутма. Суннат, Пайхаммарны суннатын къойма. Шолай, гьали эгер биз айлана болгъан бусакъ, Абдуллагь бин Умар айтылгъан асгьабалар лап сыйлыларындан. Гьар ёлукъгъан адамгъа базарда салам берип гьали. Авлия бу, башдан гетген нежагъа да. Башдан гетген авлия адам нежагъа да. Шончагъа да саламны, гёресиз, шу зувабын алма айлана болгъан. Иш этип, къыргъа чыгъып айлана болгъан. Имам Шафии рагьимагьуллагь айта: «Ламма афавту ва лам агькъид ала агьадин». Мен гечген заманда, дей, адамлардан, биревге де юрек тутмагъанда, мени нафсым ял болуп къалды, дей. Ахи, угьаййи адувви, гьатта душманым буса да шогъар салам беремен гёрген заманда. Шону яманлыгъындан сакъ болмакъ учун, дей. Ва узгьирул бишра лил инсан. Адамны сюймей бусам да бир адамны, иржайып къояман шогъар, дей. Юрегим сюювден толгъанда йимик деген. Нечакъы юрегингден къан тёгюп йылай бусанг да, деп айта, иржаймакълыгъынг таймасын деген. Иржаймакъ лап шайтан сюймейген зат. Бусурман адамны шат болуп гёрмек. Неге айлана дагъы шайтан адамны гюнагьлар этдирип, бар яман затлар этдирип, ахырда жагьаннамда яллатып йылатмакъ учун, къыйналтмакъ учун. Сен шатлыкъ гёрсетмек, шо шат болмасын деп айлана шайтан. Шолай Аллагьу Таала бизге, я Аллагь, шу эшитген насигьатыбызны, герти гьар эшитген затыбызны юрютмеге, яшавда къарамагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Муна бугюнден сонг гетемисен, ёлдашынг янынга «Ассаламу алейкум» деп барып бергенде йимик салам, гетегенде де салам берип гетмек суннат. «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь». Ахырынчы затыгъыз шу. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Уьйге гиргенде де, гьар мажлисде де бирев-биревге шу саламны эс тапдырып, «Афшус салам», саламны кёп яйыгъыз деген Пайхаммар алайгьиссалам, сюювюгюз артар деген. Аллагь сюювюбюз артмагъа, иманыбыз артмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.